Drawski Park Krajobrazowy położony jest we wschodniej części województwa zachodniopomorskiego i obejmuje najcenniejszy przyrodniczo i krajobrazowo rejon Pojezierza Drawskiego. Tutejszy krajobraz, podobnie jak krajobraz Pojezierza Ińskiego, został ukształtowany przez lądolód z lodowacenia bałtyckiego. Jest to więc kraina wzgórz morenowych, zwłaszcza pozostałości moreny czołowej, dolin i polodowcowych jezior, które stanowią aż 10% powierzchni parku. Tutejsze ekosystemy, które wytworzyły się wokół jezior, tylko w niewielkim stopniu zostały przekształcone przez człowieka, co sprzyja występowaniu wielu rzadko spotykanych gatunków roślin i zwierząt. Znajdujemy się w samym centrum Drawskiego Parku Krajobrazowego, w Dolinie Pięciu Jezior. Jest to rezerwat krajobrazowy. Za mną największe z jezior tego rezerwatu, Jezioro Długie. Rzeźba terenu, jak i zróżnicowanie wysokości oraz sąsiedztwo jezior i wzgórz morenowych powoduje, że Dolina Pięciu Jezior jest określana mianem Szwajcarii Połczyńskiej. Niektórzy określają też ten rejon jako tak zwane Małe Bieszczady. Oprócz pięciu jezior, od których nazwę wziął rezerwat, obszar rezerwatu chroni również charakterystyczne zbiorowiska leśne. Głównie są to buczyny pomorskie. Na terenie rezerwatu występuje wiele gatunków roślin i zwierząt chronionych. Jest to teren bogaty w ptactwo wodne i związane z wodami, ale także takie gatunki jak bóbr czy też bielik. Z uwagi na to, że na powierzchni rezerwatu, która wynosi 230 hektarów, 170 hektarów znajduje się w Zarządzie Nadleśnictwa Połczyń, czujemy się odpowiedzialni za to, aby zachować walory krajobrazowe, jak i przyrodnicze dla przyszłych pokoleń. W związku z tym Nadleśnictwo Połczyń wraz z Zespołem Parków Krajobrazowych Województwa Zachodniopomorskiego w ostatnim czasie wzbogaciło infrastrukturę turystyczną o wiele obiektów ułatwiających poruszanie się i zwiedzanie tego terenu, jak również poznanie walorów przyrodniczych. Podążając zgodnie z biegiem rzeki Drawy na południe, docieramy do jeziora Prosino, które w całości objęte jest rezerwatem ornitologicznym. Są tu siedliska i miejsca bytowania wielu rzadkich gatunków ptaków wodnych i błotnych oraz populacje rzadkich, chronionych roślin naczyniowych. Na wschodnim skraju Drawskiego Parku Krajobrazowego znajduje się kolejny rezerwat przyrody o profilu krajobrazowym. Przełom rzeki Dębnicy. Przełom rzeki Dębnicy, w którym się w tej chwili znajdujemy, to rezerwat krajobrazowy. Dosyć młody, gdyż ma dopiero 11 lat. Został powołany w celu ochrony krajobrazu takiego może trochę bardziej typowego dla gór, a nie dla Pomorza Zachodniego. Rzeka Dębnica, która w swoim górnym biegu przybiera charakter takiego potoku podgórskiego, przecina tutaj wał moreny czołowej. Teren ten jest siedliskiem rzadkich gatunków krasnorostów oraz mszaków, dla których ochrony również powołano ten rezerwat. Na drugim krańcu Drawskiego Parku Krajobrazowego, po jego zachodniej stronie, znajduje się Jezioro Lobeliowe Czarnówek, które w całości objęte jest rezerwatem wodno-florystycznym. Woda w takich jeziorach ma niewielką twardość i kwaśny odczyn, co sprzyja rozwojowi lobelii jeziornej, reliktowej zimozielonej rośliny borealno-atlantyckiej oraz innych reliktowych roślin chronionych. Ekosystem ten jest tak cenny, że rezerwat jest objęty ochroną ścisłą. Zwiedzający mogą poruszać się po ścieżce dydaktycznej z 14 przystankami objaśniającymi osobliwości rezerwatu. Obchodząc jezioro od zachodu i południa szlakiem zielonym i podążając nim na północny zachód, po zaledwie 700 metrach dojdziemy do kolejnego rezerwatu, obejmującego torfowisko nad jeziorem Morzysław Mały. Na niewielkiej powierzchni niecałych 10 hektarów występuje tu aż 19 różnych zespołów roślin wodnych, ziemnowodnych i torfowiskowych. Znaczna różnorodność gleb na terenie Drawskiego Parku Krajobrazowego powoduje, że także tutejsze lasy są bardzo zróżnicowane. Od wyrastających na piaszczystych sandrach lasów iglastych, przez lubiące żyźniejsze gleby lasy bukowe i dąbrowy, po rosnące wzdłuż mokradeł olsy i łęgi. Nierzadkie są stare drzewostany,
a kilkaset tutejszych drzew zostało oznaczone jako pomniki przyrody. Krajobraz i przyroda Drawskiego Parku Krajobrazowego wymaga nie tylko nieustannej ochrony przez instytucje nim zarządzające, ale przede wszystkim świadomości i zachowywania reguł przez nas wszystkich. Pozwólmy tutejszym roślinom i zwierzętom czuć się jak u siebie w domu, sami pozostając mile widzianymi gośćmi. Projekt jest współfinansowany ze środków Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Szczecinie.